El sueño de Salvador. Un bonito día amaneció con los cantos de los pájaros, tan fuerte que hasta el cachorro dormilón de la casa despertó de un salto y comenzó a ladrar. Salvador se levantó ágilmente y se fue corriendo al baño, abrió la llave del agua y se dio un agradable baño. Como en muchas casas antiguas, al cerrar la llave, esta siempre quedaba goteando. Al bajar las escaleras corriendo, notó que sus padres habían salido y como nunca había estado solo, su corazón empezó a latir muy fuerte. Repentinamente sonó el teléfono. No sabemos qué le habrán dicho, pero Salvador salió corriendo hacia el bosque, en donde el aullido de un lobo y un fuerte viento eran su única compañía. De pronto, se fue caminando entre las hojas. Muy lentamente, y entonces apareció una serpiente de cascabel, que lo miró fijamente a los ojos como amenazándolo. Salvador gritó desesperadamente y un trueno le da la señal de que debe llegar a su casa. Corrió muy asustado. Tocó la puerta de su casa. Y vio a sus padres preocupados y le dice: apúrate, que ya viene el carro de la escuela. Salvador suspira y se da cuenta de que estaba